Sintha risibu mabung yai mana hangak paduda ngakni yengi amuksu mabung gi pirang du yenglaga masu pirang Sintha rae Punil Sintha de yenglaga kapi Sintha tapna Punil gi pirang du te tholaga hairae thai Elin haigi thai kap kanu Punil na ayo chatha mina nangbu thina ngang base thai khangduna leiba ngamdiye Sintha makok nomduna Baba Ima Tajo Inama Dayai Inama yai Imungi milo ina hana kaurai Adugo wadu makatarai Dayai Ai Darisiga khangnaba Jahi mari pharak tore Aina class 10 exam loibudagi khangnarakpane Marak thattuna Punil wahang amuk hangai Matamduda Mahang nupi tiri khangdabrana Dayai Matamduda Mahang nupi tiri Aina 12th exam loiraga tholokpada nupi thirambane Madu khangbadagi Aimaga pau phaunadi Kappaga mu hairei Aibu thajabiyo Dayai Punilna Aduga ngasi karamna kadai thengnaruba Sintha kapli kapli Deepa ibani college tagi halakpane aduda Darisido lerak machinda lerambane aduda wari budi sannarak wari pumba loina tamlami Punil sauna Sina phone piro Sina tapna phone du Punil dapi Punin phone log hangaga gallery da changaga photo khara uli Sintha da photo sing adu yengi ngakna Punil na mase karamanu miki photo no ngasigira kamai dawna ngasigine atopa namita ai maga mukta thena khiche Punil Sina da amugon chilaga hare photo sigana na kapana Sina lala tawraga lei ma khamdei Punil amuksa sauna hangai kana na kapa photo no haibani se Sina Punil da yenglai Punil gi asaw bagi saktam do ubada masado itak takana khamai Aina Punil khangalde Sinagi makhazai da kubak na thai sauna makhutna Sintha da pairaga chingsilaga masagnan ha kanano Sina kari sukhumba ngamda mara leiraba misak amagum lepli limbi tapna yema to madam se thengle Punil na itema mase yam phataba nupini hajima mabu aina mayumda thinkene ibohalna yema wadu makhatarna Punil na Baba ngasi ni cha thoi da phuri base magi maje ki wahaina ichal bu mana phone ban ai mine inchilaga phuga da banate icha thoi ba makhoina atukyam usitana ngang buda maduna I pin da ba hin ban bagi icha thoi ba phu banai leimana kare Sina majina icha da kare hariba Punil chak tolaga walking hak chaluraga hanjilakpaga Sinana Daniel Ichena warimta sana saibani kai wari nune sigi wari sa tholakani khana aina hana Daniel da nachanu bisa war o hairi baduni Punil khonjel kharakanna Sina nang wangang bada kayam henkana nang nei cha thoi asya ming thiri sikai gino nong sina ba thabak ti tawdana ho khangde ichi ga wari sana phone tawi aduga Punil da phone dopi Punil na hello itema lalai mana Punil itema nanga wari khara saningi hekta habiyo itema kai matangi oirabano aigi punchida nangi nachung bina khothing jalaga yatpasa nakhoi ni yaraga tawribra aina pirang sintharaga nakhoi yengba benjiba itema icha thoina kari tawramage amta singna habiyo napi ma oirabadi napa koi bahawna sane question adubu ma boy gi napa sin natrabadi napa mata letra zalo yeng ngasi sumana aigi nupa bu kauduna unabagi photo Sinagi phone da yaukhrabani tabro Punil aina aisa Punil tapna khamai tayi tema lalai mana khara waro matung sigumbo asa amuk thola gano itema ai icha thoiga phajina wari sanakige mamang da aina mangonda wa sai krabani adu makta da hanjin aigi puroi babu kauduna una ba haibisa mabu karamba nupino karamba saja chalam gani khangba nate usitana noklaga amuk hairei
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨꯗꯤ ꯐꯩꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯣꯅ ꯂꯥꯛꯑꯁꯨ ꯂꯧꯁꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯄꯨꯅꯤꯜ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯆꯩꯗꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯐꯥꯝ ꯆꯠꯄꯗ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯕꯗꯨ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯈꯪꯀꯧ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ ꯄꯨꯅꯤꯜꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯂꯂꯩꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯗ ꯐꯨꯕꯅꯤ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯆꯧ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯅꯥꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯅꯪꯅꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯌꯥꯏꯃ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯉꯥꯡꯅꯔꯅꯨ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯨ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯣ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯪꯉꯨ ꯀꯥꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯅꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯄꯨꯅꯤꯜ ꯁꯤꯅꯥꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯪꯅ ꯆꯤꯡꯉꯒ ꯄꯨꯈꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯇꯞꯅ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯏꯄꯥꯗ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯏꯕꯣꯍꯜꯁꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯝꯕꯤꯎꯔꯣ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯒ ꯇꯨꯝꯃꯒꯦ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯝꯃꯒꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯅꯝꯃꯒ ꯇꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥꯒ ꯇꯨꯝꯃꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯇꯨꯝꯖꯧꯔꯣ ꯆꯣꯆꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯣꯏ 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 ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ ꯇꯨꯝꯃꯨꯀꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯅꯝꯃꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯏ ꯅꯝꯃ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯃ ꯇꯞꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯨꯝꯃꯁꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯐꯝ ꯊꯥꯔꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯡꯗ ꯀꯞꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯅꯤꯜꯒ ꯁꯤꯅꯥꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯅꯤꯜꯅ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯇꯗꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯞꯄꯒ ꯅꯆꯦꯗ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯨꯅꯤꯜ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯤꯅꯥꯗ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯦ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯏꯗꯩꯃꯗ ꯁꯤꯅꯥ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯧꯗꯕꯤ ꯂꯩ ꯄꯨꯅꯤꯜꯅ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯂꯂꯩꯃꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ ꯂꯥꯎꯠ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔ ꯑꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯁꯤꯅꯥ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯇꯠꯇꯨ ꯄꯨꯅꯤꯜꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯂꯩꯃꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯁꯤꯅꯥ ꯀꯝꯗꯧꯔꯦ ꯈꯔ ꯐꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯅꯕ ꯐꯨꯔꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯄꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯇꯩꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯁꯤꯅꯥ ꯂꯂꯩꯃꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ಛೇ ꯂꯂꯩꯃꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯁꯅꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯥꯡꯈꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯟꯊꯍꯟꯕꯅꯤ ꯄꯨꯅꯤꯜꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯇꯥꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯅꯤ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯐꯠ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ ꯁꯤꯅꯥ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯤꯡꯁꯤꯃ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯑꯟꯕꯒ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯨꯅꯤꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯅꯥ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯆꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯁꯤꯅꯥ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯃꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯄꯨꯅꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯅꯥ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯌꯧꯔꯛꯑꯗꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯍꯟ ꯃꯈꯩꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯁꯥꯉꯩꯁꯨ ꯁꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯂꯂꯩꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯅꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤꯗ ꯁꯤꯅꯥ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯁꯤꯗꯤꯕ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯆꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯣ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯦ ꯑꯃꯃꯝ ꯈꯛꯇꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯀꯣ ꯏꯇꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯂꯂꯩꯃ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯏꯇꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯐꯩꯗ ꯁꯤꯅꯥꯅ ꯆꯦ ꯃꯥꯅ ꯏꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ
Sinthada makut thilaga dae. Lalai mana. Magi mingdi kai kauge. Sinana. Sintha ngambi kaubani. Lalai ma Sinthada yam kupni yengi duga. Sina. Ay somda lai rukige. Horen ichega wari khara sana daulai ko. Sinana. Makeup khara gi matungda mayam chak chaba hore. Loiraga kuina sulai tharamjai. Adumak yumda halaknare. Lalai masu thainaraga wari sarakjai. Sina hoi yum yoraduna halakpagi phi hongle. Tanjaduda phone nama lae. Sina phone du phat pai khali. Sinana. Je. Lalai mana. Sina. Ai nanga wari khara sana ningi. Ke wari na hayo je. Nangi na chang nupi dugi maming du kai haibano. Sintha ngambi haibani je. Yumgi mina icha do haina loina kaubani. Kai dorage. Lalai makapai aduga wa hairei. Sina. Nachegi punchi maingse. Kari no haiba ikang the. Jena kapi du kaigino. Maram do ingon da swai udana. Lalai mana. Natai na ngasi phawba ibu. Hanne ingdri base. Nangi na chang nupi na ne. Hek lau na kapai. As. Icha thoina kaino. Jena haidu bao. Asing bane. Mangulda aina mayam haijarabani. Manu pithi de aina. Mana igi wasi tabije. Chichege awaba se. Nana kangbirabadi. Aige waba semta kanbiyo. Sinana. Je. Icha thoina adumna taramgani haibadi. Ai thajaba khara wale. Lalai ma ama kappaga hairei. Sina. Aina yum pali se. Tha taruk tare surabani. Ngasi phawba aibu hanna yengdana leiribase. Magi maramgine. Je. Itai du yumda leitro. Leite. Hek loong banungan badagi yumda hanjilakte. Chakauba numit ke ayukta laaga chakauba laami. Madugi matung magyum sida hanjilakte. Mamasu magi wakhalda nadura leire. Ai Daniel da hairage aduga phajana hayalage. Nati sina. Moida hana hairukino. Madu hana hairukino. Ichina khuding ma hairakane. Madu ta. Phareje adudi ai thamage. Sina mamitagi pirang sintharei aduga tapna soli. Je. Nang na haiba ilubadake. Ngasi din naw ki punsina kari oiriba. Aibu yumda. Magkok haiduna. Nate. Ai imang asi miyoy khuding magda lale. Ai soitana lale haijagan. Hayeng na Daniel na Jacob kribaduna kari oiriba. Oining boy jarasana. Lalaba aidi lale haijagane. Ahing du phana thenglaba bhawa Sina wakal mayam ama khanduna lei. Mahag mathangi numita kari oigeni khanbada awaba amasu oiri. Somda lalai masu punil na hairam liba waduda ahing tumthaba yada lei. Wakal mayam amasu khali. Ma karam na risida wadu haigani khali. Yumda leirabadi haiba yai. Yumda sulaita. Aibu karam na wase haigane. Lalai masana masagi maraldo ngasi titasing na lalai khangli. Mapi sintharai. Mana haikiba tawkiba mayamdo ma ningsinglaga. Ahing du ngasidi ma kappagalai tumthadri. Chetkane. Ahingdi ai soidana jagane. Ma basu pogane. Ai thauna leini hingane. Lalai masu ahing du tumthadalai. Sina su ahing du mikup amata tumthada nongan kre. Ma haugalaga imungi thabak ingkhang ngasidi ma na loina tawkri. Loiraduna ma irulu jatho uraga ma kada changai. Punil kada thariba sofa duda phamlaga lei. Sinana ngantana iru jaraga changakpaduda ngakni yinglaga ngangai. Yaungalida nganta chake haibro. Sina mapuribagi wahaiduda kapli tawraga yingjaraga lei. Daniel ayam lankre. Lan balanda badoko. Nachega na taigala aba matungda wari sanaba yauraga puna chatmina khonokso. Sina phamlambadagi phuk agutuna punilgi makhongda turaga kappaga sumna hairei. Daniel aibu mukta ngakpiu. Ai tasengna yapna lankre. Kanthautaba wakhalna khudingmakta ai lankre Daniel. Punil magi nupina thamoi singna lale haijarakpada ngakpiba ngamdri. Adubuma chinbal kangthokte. Nang lan balandabagi wada horen itay mahula aga khanarase. Sina tapna kaurei. Daniel. Punil na aina nangoda hanadagi haibani.
Punil phuk awgatuna ma kadudagi tholai. Sina mapuroibana thokibadu ningamdagi yingduna lehawi. Somda Sila thabaktagi volunteer retirement lakthoktuna leirabani ma makhong chatpa khara nungairaktabadagi. Lalaima mapuroibana miraibirabasu ngasi phawba yum adudagi makhong thangdokte. Ma solebi mabok amade manembok pusenaduna leiri. Lalaimana Ima Mangonda phone amukta tawbiyo. Namauta sinna lankre. Iral singakpinaba tanja amadadi pibiyo. Sila tapna icha kari sulande adumna khangano. Thoigi lepkiba hongdabaduna imagbo hale. Ima khangi. Aina wangang sutadabaduda ima su upai leitabani. Lalaima kaplaga. Ngasidi magi maphamda thamoi singna lale haijarege. Hikik launa amuk kapai aduga amuk hairei. Yumasidagi Namau khong thangdokduna chacharege ima. Silana adumna khanba haunadine landaba ngamdaba kanabu leibagi. Imauna thamoi sina napurebigi maphamda lale haijabada ngakpidaba ngamuye. Ima ai chak thonglukige mabu kaubiru. Imungda jangki Sila tapna soli. Nangna khongpham ama lankhibana ichana nangbu warokhibani. Nangna napurebigi maphamda lal haijarage hairakpa mikupse kayada nungairaba. Adubu imau ibema nangdi iman haidabani. Thauna lei ngasi phawba yum asidagi khongpham amata lengda leribase imana nangbu thagale. Ichana nangbu ngakpidrabasu imana di nangbu lali haina khandine. Sila phone tawi machanupada Risina Ima kari lere. Thoi nangbu wakhal taro kaidorage. Ima ware Nangi khanbada yumda halo. Ima ai punchise home asida leituna punchise kathokrage. Thoi home dusu nangini yumda mukta halaktuna imau bungakpiru. Ichagi pendaba ima khangi. Silana thabak puringaida mapuroibagi mingda home ama kathoki. Mafam aduda Risi lehanki. Mahakna yumda hanchila uyadaba matamduda machagidamang mamana wana senaduna mafam aduda lehankibani. Mama na khanglabasu atopa kanasu Risina kanadasu khangan bigano haibagi matungina kanamta khangande machagi apambagi matung ina. Sila tapna lalaimana haibaloina tami machanupada. Risi wa amata ngangda phone kakthali. Risi sauna nangna lale hajaraga aigi thamoi kaiba phagitra. Phongdok angane ngasidi aigi pambasu nangonda loina phongdok angane. Sauna phugawgatuna gari thauba haurai. Makeup kharagi matungda Risi mayumda gari thaujilai. Sila mangolda phamlaga lerambani. Matam kuina machana yumda hanjilaktrabada ngasi lakpada ubada khangauda meludagi pirang sintharai. Risi mamagi manakta changsinduna mama bu koli. Mama I am no worry. Sila machagi pirang du taithokpiraga hairei. Ichagi awaba kok poirasano ngasidagi. Makokta nanthabi lalaima imungdagi thoklai tapna hairei. I am the lankre. Ngakpibam thoktraba iralse amukto ngakpiyo. Risi amadi Silagi makhongda tuduna hikik launa amuk kapai. Risi sauna nangi naral aina ngakpire. Adubu aiga nanga punsi hingminabade ngamlai. Silana thoi adumna haigana. Mahangna khara lankrabasu ngasi imagi amadi naboki seba tawduna ngasi mahangna punsi kathoktuna leiribase masina nangna mabu ngakpiduna lawsilo. Lalai matapna ai tasina yamna lankre. Iralsi ngakpidrabasu mekup amata aiga thabak amata chaminase masi matangdi yabiyo. Makutlona duna haijai Risina kadaidano chaklore chathopiro law aduga chalase. Ai jaroi jagadabdo loisilaga tholo ai gari da leramke. Silana thoi imungda chang chak charaga chaminaro. Risi mama na hairabada upai leita imungda changi. Sila busu lalaimana samduna busilaktuna chak chanaba semsari. Silana nabokti chak pijakhrabra. Lalaimana pijakrima lao lao nangsu charase. Ima ngasidi namau jajararwege. Ipuroibagi awat apa makeup asimatangdi yangjagige.
kapningbadu khangjilaga hairappa wani. Risi kaisu haide chak chaba hawi. Lalai mana awat apa hanglabasu ma khamakte tumina chai. Loiraduna makhoi ani chatnaba thokminarai. Risi na mangda tharaga sasat thoki. Lalai ma silada makhong soktuna khorami. Ima namabu warobiganu ko. Aina lankiba kaya yaurabasu ngakpiyu ko. Sila magukta nanthabiduna. Hagulo. Thaba khudingma mai pakpoyu ko. Ima ai sida imagi seba matolomda tawba ngamchi. Aina lalubana ngasidi iral pumbase puduna chalaki. Lalai ma wahaidu hairamaga kapaga chenthorei. Pirangdu taithokna ma thoklai. Punchigi oina tholaklaba khongthangni khanda tapna thangba haurai. Sila ma pisin thana yingduna lehawi. Risi gari ki thongdu sat hangtoi. Wadi amata ngangde lalai masu kakhalai. Wa amata ngangnade gari du thauba haurai. Rishina kadam chatun haro. Khumbong khaidemda. Risi gari du brake khangpha pharaga khami. Adom dadi gadoba. Lalai mana ekhoi sinchina gi mayumda amtala ohai adugine. Risi karisu haide gari du amuk thauba haurai. Khumbong khaidem tamna